J'ignore de quel crime on a pu me noircir. De tout ce que j'ai fait, je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance, entre l'Empire et vous, avait mis de distance. Les droits de mes aïeux que Rome m'a consacrés étaient même sans moi d'inutiles degrés. Quand de Britannicus, la mère condamnée, laissa de Claudius disputer l'hyménée, parmi tant de beautés qui briguèrent son choix, qui de ses affranchis mendièrent les voix, je souhaitais son lit, dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil, j'allais trouver Pallas, son maître chaque jour, caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je voulais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux éloignait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi, ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommai son gendre et vous donnai sa fille. Silanus, qu'il aimait, s'en vit abandonner et marqua de son sang ce jour infortuné. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour Claude, à son fils, put préférer son gendre? De ce même Pallas, j'implorai le secours. Claude vous adopta, vaincu par ce discours, vous appela Néron, et du pouvoir suprême voulut avant le temps vous faire part lui-même. C'est alors que chacun, rappelant le passé, découvrit mon dessein déjà trop avancé, que de Britannicus la disgrâce future, des amis de son père excita le murmure. L'exil me délivra des plus séditieux. Claude même, lassé de ma plainte éternelle, éloigna de son fils. Tous ceux de qui le zèle, engagés dès longtemps à suivre son destin, pouvaient du trône encore lui rouvrir le chemin. Je fis mieux. Je choisis moi-même dans ma suite ceux à qui je voulais qu'on livrât sa conduite. J'eus soin de vous nommer par un contraire choix des gouverneurs que Rome honorait de sa voix. Je fus sourde à la brigue et crus la renommée. J'appelai de l'exil, je tirai de l'armée ce même Sénéque, ce même Burrus, qui depuis, Rome alors honorait leur vertu. De Claude en même temps, épuisant les richesses, ma main sous votre nom répandait ses largesses. Les spectacles, les dons, invincibles appâts, vous attiraient les cœurs du peuple et des soldats, qui d'ailleurs, réveillant leur tendresse première, favorisait en vous Germanicus, mon père. Cependant, Claudius penchait vers son déclin. Ses yeux, longtemps fermés, s'ouvrirent à la fin. Il connut son erreur. Occupé de sa crainte, il laissa pour son fils échapper quelques plaintes et voulut, mais trop tard, assembler ses amis. Ses gardes, son palais, son lit m'était soumis. De ce dernier soupir, je me rendis maîtresse. Mes soins en apparence épargnant ses douleurs, de son fils en mourant lui cachèrent les pleurs. Il mourut. 1000 bruits concourent à ma honte. J'arrêtai de sa mort la nouvelle trop prompte. Et tandis que Burrus allait secrètement de l'armée en vos mains exiger le serment, que vous marchiez au camp conduit sous mes auspices, dans Rome, les autels fumaient de sacrifices.
Par mes ordres trompeurs, tout le peuple excité du prince déjà mort exigeait la santé. Enfin, les légions, l'entière obéissance ayant de votre empire affermi la puissance, on vit Claude. Et le peuple, étonné de son sort, découvrit en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire. Du fruit de tant de soins, à peine jouissant, en avez-vous 6 mois paru reconnaissant, que lassé d'un respect qui vous gênait peut-être, vous avez affecté de ne plus me connaître. J'ai vu Burrus, Sénèque, aiguiser vos soupçons, de l'infidélité vous tracer des leçons, ravis d'être vaincus dans leur propre science. J'ai vu favoriser de votre confiance Othon, Sénétion, jeune voluptueux et de tous vos plaisirs, flatteurs respectueux. Et lorsque vos mépris excitant mes murmures, je vous ai demandé raison de tant d'injures, seul recours d'un ingrat qui se voit confondu, par de nouveaux affronts vous m'avez répondu. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour. Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attentez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi porter ses mains hardies. Et lorsque, convaincu de tant de perfidie, vous ne deviez me voir que pour les expier, c'est vous qui m'ordonnez de me justifier? Je me souviens toujours que je vous dois l'empire. Et sans vous fatiguer du soin de le redire, votre bonté, madame, avec tranquillité, pouvait se reposer sur ma fidélité. Aussi bien ces soupçons, ces plaintes assidues, ont fait croire à tous ceux qui les ont entendus que jadis, j'ose ici vous le dire entre nous, vous n'aviez, sous mon nom, travaillé que pour vous. Tant d'honneur, disait-il, et tant de déférence sont ceux de ces bienfaits de faible récompense. Quel crime a donc commis ce fils tant condamné? Est-ce pour obéir qu'elle l'a couronné? N'est-il de son pouvoir que le dépositaire? Non que, si jusque-là j'avais pu vous complaire, je n'eusse pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que vos cris semblaient redemander. Mais Rome veut un maître, et non une maîtresse. Vous entendiez les bruits qu'excitait ma faiblesse. Le Sénat, chaque jour, et le peuple, irrité de s'ouïr par ma voix dicter vos volontés, publiait qu'en mourant, Claude, avec sa puissance, n'avait encore laissé sa simple obéissance. Vous avez vu 100 fois nos soldats en courroux porter en murmurant leurs aigles devant vous, honteux de rabaisser par cet indigne usage les héros dont encore elles portent l'image. Tout autre se serait rendu à leur discours, mais si vous ne régnez, vous vous plaignez toujours. Avec Britannicus contre moi réunis, vous le fortifiez du parti de Junie, et la main de Pallas trame tous ces complots. Et lorsque, malgré moi, j'assure mon repos, on vous voit de colère et de haine animés. Vous voulez présenter mon rival à l'armée? Déjà jusque au camp, le bruit en a couru. Moi, le faire empereur, ingrat, l'avez-vous cru? Quel serait mon dessein?
Qu'aurais-je pu prétendre? Quels honneurs dans sa cour, quel rang pourrais-je attendre? Ah, si sous votre empire on ne m'épargne pas, si mes accusateurs observent tous mes pas, si de leur empereur ils poursuivent la mer, que ferais-je au milieu d'une cour étrangère? On me reprocherait non des cris impuissants, des dessins étouffés aussitôt que naissants, mais des crimes commis pour vous, à votre vue, et dont je ne serais que trop tôt convaincu. Vous ne me trompez point. Je vois tous vos détours. Vous êtes un ingrat. Vous le fûtes toujours. Dès vos plus jeunes ans, mes soins et mes tendresses n'ont arraché de vous que de feintes caresses. Rien ne vous a pu vaincre, et votre dureté aurait dû dans son cours arrêter ma bonté. Que je suis malheureuse, et par quelle infortune faut-il que tous mes soins me rendent importune? Je n'ai qu'un fils. Ô ciel qui m'entends aujourd'hui, t'ai-je fait quelques vœux qui ne fussent pour lui? Remords, crainte, péril, rien ne m'a retenu. J'ai vaincu ces mépris, j'ai détourné ma vue des malheurs qui dès lors me furent annoncés. J'ai fait ce que j'ai pu, vous régner. C'est assez. Avec ma liberté que vous m'avez ravie, si vous le souhaitez, prenez encore ma vie. Pourvu que par ma mort, tout le peuple excité ne vous ravisse pas ce qui m'a tant coûté. Eh bien donc, prononcez. Que voulez-vous qu'on fasse? De mes accusateurs qu'on punisse l'audace. Que de Britannicus on calme le courroux. Que Junie à son choix puisse prendre un époux. Qu'ils soient libres tous deux et que Pallas demeure. Que vous me permettiez de vous voir à toute heure. Que ce même Burrus qui nous vient écouter à votre porte, enfin, n'ose plus m'arrêter. Oui, madame. Je veux que ma reconnaissance désormais dans les cœurs grave votre puissance. Et je bénis déjà cette heureuse froideur qui de notre amitié va rallumer l'ardeur. Quoi que Pallas ait fait, il suffit, je l'oublie. Avec Britannicus, je me réconcilie. Et quant à cet amour qui nous a séparés, je vous fais notre arbitre. Et vous nous jugerez. Allez donc et portez cette joie à mon frère. Garde qu'on obéisse aux ordres de ma mère.